Bueno, papay, don José, gracias. Ok. Chayaykamunki papay. Buena horalla. Entonces chaykunata comprendikanakuspa hawkalla sumaqlla, no, kay wata entero riki, papitos, mamitas, kay cargollaykichikta riki apaykunkichik kikinkichikpa y kikinchikpa ururninchikmi, no. Entonces chayta ya por favor qhawarikuspa ña. Ñuqapa voluntario. Ñuqapa voluntario. Vale, a la seguida. Waqtarutita. Humaykuña. Dios gracias. Tema. En verdad. Salgan, niños. Ahora sí, so sí, carnaval, chayna chumana, chayna chumana. Vecinos, vecinaykuna, ñuqallamanta rimasti purichkan. Vecinaykuna, vecinaykuna, ñuqallamanta rimasti purichkan. Warmachapaqchu pararuway nispa, solteropaqchu kararuway nispa. Warmachapaqchu pararuway nispa, solteropaqchu pararuway nispa. Solteropaqchu pararuway nispa. Ahora sí, eso sí. Chayna chumanachu. Es verdad, ¿sí o no? Es de mi hermano Nico. Ahí sigue, ahí sigue.